Iruḥ am Brahim. Azul fell-awen ihi. Anṣuf yes-wen ar dagi ɣur-neɣ. Yeḥya, acu awen-d-iniɣ tura? Akken i nkumaṣi meḥsub ttqeṣṣir akkit di taddart. Akken i ttqeṣṣiren akkit Leqbayel. S lqella n les moyens, akken i qqar akken deg wawal-is, lmeḥna ncebbeḥ s taḍsa, neɣ amek akken. Akka, nettqeṣṣir, asmi yebda ixeddem tuɣac Yeḥya, i k-d-iniɣ yessewhem-aɣ meḥsub, mi d-ixdem tuɣac-nni timezwura, nettqeṣṣir-itt-id akkagi. Nufa belli d ṣṣeḥ, valable, d tuɣac yellan lhant. Après iɛǧeb-aɣ akkit, netta daɣen neɛǧeb-as akk. Mačči d lɛebd yettkebbiren ɣef lɛibad. Iḥemmel akk lɣaci, iḥemmel ad iqeṣṣer akked medden. Mi ara yili akken i lɣaci, i yettaf iman-is netta, d acu kan, tikwal netta yettɛeṭṭilen. Nekkni netteffeɣ-d zik, netta yettɛeṭṭilen. Nettqeṣṣir, voilà, nesɛedda lesnin-nneɣ akken i nezmer. D'ailleurs, ulac même les moyens. Ɛyiɣ kkateɣ deg ubidun n plastique. Ulac darbuka, ulac agiṭar lɛali. Ṭaher Ɛisa akka i yesɛan akken, à l'époque agiṭar, après nettḍebbir-d akk. Sya u sya, neqqel nesɛa akk yeɛni umbeɛd, voilà.